Рече регион зинжи яш креме, чувашен ребухна, ша максин хуле форум кан малигун зинжи вишленджа. Унда рече пасал думен депутача Алена Аршин защитца гурджа. Тельбулура, Украин рече максин шуби бирги декалачириш. А вокруг планеты Солнце и Луна. Форум кашни жулах шүлле жайра иртердезе дыржаган ергелі ұшкөнен ұйғы зырға жәзем иртсе ғайрыш. Тенек візім шамылын зывлазай ама бұлдарайшы. Учы зылышы пиле күн сізенмез иртсе ғайрыш. Форумра пухыны бәлеве шамрықсем тұрышсақ ожай хывы жінде. Және жүгірсіне бұрны жәгертме візен бұғыт пұрға. Форум осылы пұлдарулы шамрықсен тыван келі бұлзадыжы. Вол хубына зумен чилай жын тунзық күшілі жавырынжы. Алена Аршынова депутатпада тәрлі жевы жейдіва зүтсия вмамай келі. Уйрумах Украины ба Кремри Ларудору Берге кашне жерене бұрза девине зистерді шамрықсем. Шамбада Украина правительствіне онда бұрна ганзіне тоныштық кюмечен зейтма шыру қадырлеші. Алена Игоревна тәрлі регионда шыр жывра бұрна ган пұлдарулы шамрықсене туслаштарас, пірбірін жуғы жызіне палаштарас тілевбе тавридыри тада селегерді проексіне шитсе ғурмасынжы. Регина Губайкина, Анастасия Алексеева, Антон Вов, Республика.